Nō te ahiahi tonu nei i whakatuwheratia ai te whakakitenga toi e kīia nei ko Kahi. Ko te autaeatanga o tēnei kaupapa ko tēnei, arā, ko tōna whakakotahi i ngā mahi a ngā tautōhito o te ao toi me ā rātou piki tūranga. Kei a Heta Gardiner tēnei pūrongo. Te whakakotahitanga o Tore Kai Huruhuru me Ika-a-Whiro. Ko ēnei e kī ana ngā tamariki i haramai nei i mua ngā tohunga rā. Oh, kei te kō atu hau. Koinei te whakatuwheratanga o ngā mahi toi o te kaupapa Kahi. He kōkiritanga nā Toi Māori i poipoi, ā, ko ētahi o ngā mahi o ngā ringatoi rongonui pērā ki a Sandy Adsett, Darcy Nicholas me June Grant te kai. Engari e haere ngātahi ana ēnei mahi kairangi me ngā mahi toi o ētahi ihu hupē ki tēnei ao, pērā ki a Victor Te Pā me Walter Dews. Ko ēnei toku tokorua toru, me ētahi o tā mātou Māori e mahi ana i roto i ēnei mahi. Kei te haere tonu, kei te haria tonu ngā tangata i muri i a rātou. Well that's absolutely imperative to support artists that are coming through and the artists that are exhibiting with us have been chosen because of their commitment to their art practice. Me te aha e maumahara ana a June Grant i tōna pīkoko i tōna wā. I can remember being, you know, starting on my career and thinking, gee, there's all these Para Matchetts and Sandy Adsetts out there and next minute, here you are, exhibiting with them, so very cool for me. Kotahi marama wēnei mahi toi e iri ana ki wēnei pakitara ki Te Whanganui-ā-Tara, ā, ko te tūmanako ia i te paunga atu o tērā wā, ka hōkona atu wēnei mahi mō te painga atu o ngā ringatoi. Ā, mā te wā e tohu, mēnā rānei mā tēnei kaupapa, ka puea ake ngā ringa rongonui i ngā tau kei tua. Heta Gardiner, Te Karere.